সাথে এই রোহিঙ্গা ক্যাম্পে যারা আমরা আশ্রয় প্রদান করেছি, তারা যে আমাদের সাথে আবার আন্তরিকতা পোষণ করে আমাদের জন্য সহযোগিতার হাত বাড়ায় দিয়েছে, আমরা খুবই আনন্দিত, তাদের প্রতি আমরা কৃতজ্ঞতা। Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijja 4 tarík, 9 mac, 2024. Aijja házir óilam onorár muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Mongdur mazé Moge Ruáingare zaladde iínor babote onorár muúntun kessú hotá hoiyúm. Ar giyóde hailla ei Ruáinga Solidarity Organization, RSO loiyóre, hílla Mog loiyóre larái óiye buli hoiyóre Mogor torfóttu kessú statement leikké ar hóboror mazé hoiyé. Iín uggúa Ruáinga ókkole hoitó saádde, ibá uggúa dase Moge Ruáingare ammóttu noiya gorí genocide goríbolla tará uggúa rasta niyaladde. Iín berkúl RSO ye honó Mog maijjé dé no, hétara Mogor torfóttu hoitó saádde, sair zon añárar Mog mori giyói, héndilla RSO ye mariyóre mari félaiyé dé. Mondur uttor saidor mazé Bangladecór bordaror mazé héen hoiyóre Mogor torfóttu lekér. Eén óile yián buzá zaiyedde Ruáingar report mozin, iín kessú larái óiye dé noó, iín Moge abbar héndilla plan loiyé dé Ruáingare fúrai félabolla. Kiyólla hotá yián buzá zaiyér héen hoilé, hotá yiánor mazé Mog bagir torfóttu hotá hoóde zennúa Kainthú Ka asé, híte hoitó saádde, héndilla RSO ye añárar sairgúa manúic mari félaiyé, uggúa manúic gáiri óiye. Tóile yiánor mazé añára zobordos añára yiánor bodola lobolla toiyar ói giyói, añára hítarar yiánottún añárattú sair zon manúic moijjé dé, iínor bodola añára tarárottú loiyúm. Yiánor mozin buzá zaiyedde tará abbar Ruáinga añárar maa boin zeéne Arkanor bútore túramúra asé, iínoré abbar zulúm gorá cúru goríbou. Eén óile añárattún bicí úñciyar ówa foribóu. Añárar fólana tonzime maijjé, dosana tonzime maijjé héen hoi iín mare de honó noó, tará maijjé buli hoiyóre noiya gorí tará kessú elzam lagaiyóre Ruáinga añárar pablik kessú héçe Arkanor bútore asé dé, iínoré fúrai félabolla tará uggúa rasta lode. Tóile ar yiánor fúañti fúañti onoráre aijja kessú aññí hotá hoiyúm dé. Giyóde hailla Bangladecór mazé zennúa ehónor mazé noiya Prime Minister óiye Daktor Yunus sáf, yó giyóde asé mitingor mazé kessú hotá hoiyé añárar Ruáingar babote. Ruáingar babote yó giyói ki hoiyé dé? Yó uggúar hotá óilde, yó uggúar buzá mozin, Arkan ehón Mogor kobzar mazé ógiyé goi. Tará dase Bangladecór hókumote Ruáingare Arkanor mazé, Bormár mazé wabes dibolla Mog loiyóre dhil goríbou héen hoitó saádde. Hotá onorá gom gorí amól goijjó, hás gorí mor Ruáinga zati ókkol zetará añár Ruáinga zatilla báfa sinta gorór, e hotá yiánor mazé onoráttu bicí taked gorá foribóu. Bangladecór Prime Ministere hoitó saádde, razaye hoitó saádde, añáráttu dase Ruáinga iínoré wabes diya forer héen hoilé añáráttu Mog loiyóre uggúa za goríbou, zendilla Arkan Armi loi uggúa óiyore añáráttu Ruáinga iín Arkan Armire diya foribóu. Ó mor Ruáinga zati ókkol, onorá yiánor mazé ki báfor? Onoráttu yián toratorittú toratori báfiyóre social mediar maiddóm ók, lekí ók, mukké ók, Daktor Yunus sáfore hotá yiánor juab onoráttu diya foribóu. Onorá ki sóiyi razi óiba? Añáráre dase ítara Mog loiyóre dhil goríyore, Tueme Naing loiyóre hotábattára hoói. Tueme Naingoré zodi ke Ruáinga refuji iín gosá dile íte gosí loiléyo, onorá ki zaiba náki nozaibá? Yián onorá uddá añárár dilor bútoror hotá añáráttu yián zahér gorí zana diya foribóu. Añáráre hondilla gorí tará bagi uggúar átor mazé gosá dibou. Zogorá zogorá háibolla, hétara Mog koum, hétara Ruáingar gusto há, hoilla há. Étarare ki añáráre gosá dibou dé, tará añárár gusto háibolla néki? Yián añár ekkán biyasana. Hás gorí añár Ruáinga koum zetará lekáfora gorór social mediar mazé aiyóre, onorá duniyaré zano, hás gorí Bangladecór Prime Minister Daktor Yunus sáfore onorá zano, yiánor mazé tuáñra hoddúr razi, hoddúr berazi de yián. Hás gorí mor Ruáinga zati ókkol, yiánor mazé añáráttu razi dahái nofaijjúm. Kiyólla héen hoó, onorá thaime thaime dekór, fura Ruáinga zatire tará boke. Zendilla Tueme Nainge giyói de hailla hoiyé, hétara dase Mongdu ódde Butidong ódde híyan, hétara badda dinna zaga bóle. Tuminaingor bade dinna zaga Mondu odde Butidong, híyanore ítarare lari nofaribó. Mogore Mondu odde Butidongottún lari nofaribó, tará bade dinna zaga moille híyan mori zaibó de zaktiya. Hénkor. Tuminaingor torfóttu statement niyalaire duniyare buzar. Tóile ar iyóntun giyó de Fouruddin Bormar hóboror mazé zendilla onora beggúne fúinno, Mogore terrorist buli hoiyóre duniyare zanaiye Bormar hókumotor torfóttun. Yíano juab hísabe zennúa kaintuka asé e Mog bagir zennúa hotá hoibar zimmadari asé híte hoiyé de, mani Bormaye añáráre terrorist óggoi zeén hoibó óggoi añáráttun iín báfa noforibó. Hítara añáráre terrorist hoilé añáráre kessú samlai nofaribó. Hítara añáráre gom hoilé kessú noóibo. Hé añára hé báfa nobáfir, añárár báfanor mazé añára así, añára ze ham gorír hé hamor uore añára dua din mazé así, héen hoiyóre hotá yíanore hácata gorí diyé. Hétara sóiyi sóiyi Bormar hókumotóre nodhora. Bormar hókumote terrorist óggoi, ar hítarare gom óggoi. Yían honó zai nuaiyé, hítarar honó giyan nuaiyé. Hás gorí añárattú yó hotá yíanor uore aiyón accíl. Añáráre hone terrorist ór, hone gom hoibó, hone hóraf hoibó. Yían añárattú saibólla thaim híbar nái. Ó mor Ruáingga zati ókkol, añára dhorai. Añáráre duniyaye hóraf hoibó héngori dhorai. Duniyaye aijja 8 bosór foijjonto añáráre hóraf hoi hoi gom hoiyóre ki goijjé dé? Kessú nogoré. Héndilla yala só noiya gorí ammotto kene odinna hoódde ARSA ye maijjé, e ARSA ye hoódde añáráre maijjé, e ARA ye maijjé, RSO ye maijjé. Héngori tiníware lagai pablikore bout din foijjonto zulum goilló. Yóntu kessú 3-4 házar lóti Bangladecór mazé faraiyó, ar kessú doriyar hañsa hañsa ói giyé goi añár Ruáingga zati ókkol. Tóile yala abbar noiya gorí zulum gorá noforer tarattún ki hoiyóre lagaibó? Hóde giyói de háilla, e Tomur elakar mazé, Mondur uttoror mazé hóde doriyar sáidor mazé RSO r fuain 30 zon aiyóre hóde añárar sair zon Mog bagire mari félaiye. Ekzonor gári óiye. Hó híndi biri biri gorí no dahá ítara. Fotó de no dahá, híndi zodi sóiyi óile, añárar RSO r báiyainde zodi ki ítarare maijjé de yían sóiyi óile, tará de Mogor torfóttu hotá hoiyé de ítara de fotó de no dahá, biri biri de no dahá. Iín hodún añárar Ruáingga pablikore mari félaibolla, maribólla uggúa rasta tará niyala de. Yá yó rasta niyalaiye hás gorí, yíanoré ó mor Ruáingga zati elómdar ókkol, onorá taakid goró, koum kessú asé dé Arkanor bútore, Mondur mazé doriyar hañsa hañsa, iínoré adoramma fúrai félaibo. Fúrai féler, Butidongor mazé, Mondur mazé, Ruáingga koum fúrai féler, onorá hóbor nofor. Hóbor eddúr di faredde onoráre, aijja fólana farattú fañs zon manúic leigiyói, sair zon manúic leigiyói, eddúr be onoráre hoói faredde. Lizadde híndi wabes aiccé de yían hóbor onoráre hoói nofarir. Onoráttu yían buzí lowa foribó de, ze manúic Mog bagiye Mog bagit gólabo hoói lizagói, iínoré héçe mari féler, iínoré ítara dhál hísabe estemal gorí fúrai féler. Iín wabes nuaiyér. Tóile añárar koumor hálot hondilla óibo de yala onorá nize baze báfi sógoi. Itará din bodin, din bodin Ruáingar uore dhoilla bodhoilla elzam ókkol lagai lagairi Ruáinga de fúrai féler. Toó añárattún buz uán nuaiyér. Añárattú taráre mara foribó de yían nuaibó. Añára keéne zeén naki fiça hái, duniyaye añáráre gom hoók, duniyaye añáráre hóraf nohoók. Ó mor Ruáinga zati ókkol, cíko na, Mogóttu cíko. Añára Ruáinga ARSA re, RSO re, ARA re, Islami Mahazore hoóñtte Bormaye héngilla gorí terrorist buli hoiyé. Nohoó, ítara añáráre gona sodda nodóre. Añárar tonzim ziín asé, íinoré gona nodóre de. Ya Bormattún ettó ettó dhoóñr dhoóñr news gorí, ya Bormar international news asé de, íinottú uddún hoiyé de, ULA de AA, etará terrorist. Arkanor mazé iín bagi, iíne Bormattú dec harédde héen hoiyóre tará sáf sáf gorí boóut dhoilla bodhoilla kes ókkol lagaiyóre taráre hoiyé. Onorá giyó de háilla hóboror mazé fúinno. Tóile toóu de híanor attack goríri Mogór hotá hoiyá zimmadar Kainthú Kaiyé ki hoiyé de? Iín añára nobáfi. Hétara añáráre terrorist hoóne, gom hoóne, hétara añáráre terrorist hoilé añára rastar mazé añára así. Hétarare gom hoilé añárar gán añára así. Añára fissá no fijjum, añára gín añára górot tákiyum. Añára hína no dhorai. Tóile yián hondilla hímmotor hotá, añára Ruáingga óite kiyólla, ó bazi, añára terrorist óiye de, añára duniyaiye bagi hoibó de, añára duniyaiye hóraf hoibó de, iín hoto sinta. Mor Ruáingga zati ókkol, onora añárattún cíka foredde yala Mogottún. Moge ki gorér, Mogor hálot sai sairé añára kissú cíki farí né sai. Moge bout dhoilla bout dhoilla elzam ókkol lagai Ruáinggare zulum gorér, lastot ki dahá? Ó biribi gorí duwa, modot gorí gorí. Iín anir duniyare dahá hoóde añára Ruáinggare modot gorír, military hoóde gór furai de félaiye, Ruáingga ókkolor górottún niyala diye, añára taráre modot gorí hoóde honokkán lizaire sára dir. Yián duniyai dekédde hondilla. Duniyar mazé ó báiyain muthé gar bol táile noóibo, political kissú kéla foré, siyasot kissú kéla foribó. Moge sarí mikká kélar, siyasot ó kélar, bol ó kélar, hol ó kélar, sarí mikká Moge kélar. Etaráttu añáráttu kissú cíka foribó. Ó mor Ruáingga zati ókkol, áñtiya dojjó juwan ókkol, ARSA r báiyain, ARSA r báiyain, ARA r báiyain, ze honó báiyain, añár Ruáingga torfóttu zetará áñtiya dojjó, onora zodi ki sóiyi Arkan azad goríbolla áñtiya dojjó de óile, ya onora báfi sógoi. Onora no mari, kessú no gorí, maijjó buli hoi zettór mazé elzam lagaiyóre koum fúrai félaibo, ya ki goríba onora? Onoráttu ki gorá foré yiánor mazé? Beggún zai, onoráttu mara foré. No mari hoi, no mari zettór mazé maijjé buli hoi duniyare zanar, tuáñrattú yala mari dahá foribó. Taráre maille, taráre yala kuñor mara fán maille yó, híyan dhoóñr hotá noó. Kiyá? Bormar hókumote zahíri hoói diyé de, Arkanor mazé zeéne ULA odden AA asé, iín terrorist, iín bagi héen koi. Eén óile taráre maille honó bisar nái. Tará bisar hári dibo yala. Tará de bagi. Tará duniyattú bagi ói giyé yala. Tóile mor báiyain, yala añáráttu yó mara foribó. No mari zettór mazé maijjé maijjé gorér, maille keén lage souk. Eén hoiyóre onorá yala mara cúru goró. Acá gorí de mor Ruáingga zati ókkol hotá eddúror mazé kessú buzí faijjó. Ehón hoiyúm de onoráre muúntu aññí ekkán barí gorí title dahái de, Bangladecór mazé faní uiththé de zaga 11 wánor mazé añárar Ruáinggaye kessú modot goijjé. Aijjó modot gorér, aij foijjonto tará modot ókkol foóñsar Ruáingga ókkolé. Toi yiánor torfóttun Bangladecór pablike bicí Ruáinggare cúkuriya zanai. Hás gorí tarár dilor mazé no accíl, añár Ruáingga zatiye taráre endilla gorí modot goríbo de yián. Tarár torfóttu hoódde. Hás gorí onorá ekkána gorí age étarar bídiyo gán fúni felo. Aññí onoráre bídiyo gán ekkána gorí dahái, barí mikká gorí bídiyo. Toi pablik ókkolé añára Ruáinggare cúkuriya zanar, onorá ekkána gorí fúni so. আপনারা যে আমাদের জন্য এই দুর্যোগে, বন্যা প্লাবিতের সময় আমাদের পাশে দাঁড়াবেন, আমরা কখনো স্বপ্ন কল্পনা করি না। অবশ্যই আমাদের এটা গর্বের বিষয় যে আমরা একটা সময় ওনাদেরকে যখন হেল্প করছি, আমরা সর্বস্তর থেকে বিভিন্নভাবে, ওনারা যখন লাঞ্ছিত হয়ে আমাদের দেশে আসছে, আশ্রয় নিছে, তখন আমরা চেষ্টা করছি। এখন যখন ওনারা আমাদের বিপদের সময় আমাদের পাশে আসে দাঁড়াইছে, এটা আমাদের জন্য অত্যন্ত আনন্দের বিষয় এবং গর্বের বিষয় যে মানুষ মানুষের জন্য, জীবন জীবনের জন্য, এটাই তার সর্বোৎকৃষ্ট প্রমাণ। আপনাদের জনগণের সরকারের ঋণ আমরা কোনো দিন আমরা ভুলতে পারবো না। অত্যন্ত আনন্দের বিষয়, যারা একসময় আমরা, ওনারা রোহিঙ্গা ইয়ে থেকে, মায়ানমার থেকে চলে আসছেন, আমরা বাংলাদেশে আশ্রয় দান করেছি, সাহায্য সহযোগিতা করেছি বাংলাদেশ থেকে। বাংলাদেশের সকল লোক তখন রোহিঙ্গাদের যারা আশ্রয় ক্যাম্পে গিয়ে গিয়ে তাদের সাহায্য সহযোগিতা করছে। এখন নোয়াখালী, ফেনী, লক্ষ্মীপুর, কুমিল্লা যে বন্যা দুর্যোগ, ভয়াবহ দুর্যোগ, এটা স্মরণকালের ভয়াবহ দুর্যোগ। এটা এমন পরিস্থিতি হয়েছে, নোয়াখালীবাসী কখনো আশ্রয়কেন্দ্রে এইভাবে যাইতে হয় নাই। সে এই মুহূর্তে যেইভাবে এই যে দুর্যোগ, সারা বাংলাদেশের মানুষ আমাদের এই নোয়াখালীবাসীর সাথে আন্তরিকতা পোষণ করে সহযোগিতা হাত বাড়িয়ে দিয়েছে। তারই সাথে সাথে এই রোহিঙ্গা ক্যাম্পে যারা আমরা আশ্রয় প্রদান করেছি, তারা যে আমাদের সাথে আবার আন্তরিকতা পোষণ করে আমাদের জন্য সহযোগিতার হাত বাড়িয়ে দিয়েছে, আমরা খুবই আনন্দিত। তাদের প্রতি আমরা কৃতজ্ঞতা এবং তাদেরকে ধন্যবাদ জানাচ্ছি। Ji, ji, mor báiyain, onorá sai faijjó, E bidiyó gán hás gorí Bangladecór midiya ókkolóttu hóbor tuille dé héndilla ekkán hóbor. Tará Bangladecór pablik ókkolé becá beci cúkuriya zanaiyé Ruáingaré, ítara kolfonar modé no accíl, añára Ruáingaye taráre modot goríbo dé yían. Hás gorí añára onorá beggúne dua gorí dé, endilla gorí Allar hañsé, ó Allah, tui añáráre hárattú hára, ar dec azad gorí decót liza bairé furá duniyar mozlum ókkolóre modot goríbolla añáráre héndilla ekkán rasta dórai diyó. Héngori Allar hañsé añára dua goríyum. Zendilla añára ehónor mazé rifuzir mazé kemor mazé tákiyóre añára Bangladecór kessú pablikóre añára modotor hát barai faijjí. Eén óile becá kúcir hotá yían, añára ekkán endilla rasta faiyí dé, zendilla duniyairé zanai faijjí añára Ruáingattú ekkán dil asé, kintu añára gorí no fari dé héngori. Incáallah eddin Arkan azad ói zaile goi, añára fura duniyar mazé zedún mozlum asé, iínoré añára modot goríbolla surot niyalaiyum, incáallah. Tóile añár hotá yíano onorá buzí faijjó buli acá gorír. Onoráre lasottú yó o hotágan abbar hoói aññí, Bangladecór noya raza óiye dé Dhaktor Yunus sáfe héndilla tará rasta gorédde, Arkanor mazé ehón Mog terrorist zennín asé, hétarallói dhil gorí Ruáinga zennín rifuzi Bangladecór kemor mazé asé, iínoré Mogoré gosái dibolla. Mani tará Mogor átor mazé añára Ruáinga iínoré gosái dibolla tará héndilla rasta ókkol niyalar. Hétara yíanor mazé hás gorí fura koum Ruáinga zatire hoiyé, yíanor mazé onorá ki razi ki razi no, yían onoráttun lekí faro, mukké faro, Dhaktor Yunus sáfore juab diya foribó. Añár Ruáingar elómdar ókkolóre hás gorí añár torfóttu e hotágan hoó zar. Mor Ruáinga bái boináin, hás gorí mor bidiyó eddúror mazé fúrai dé mor. Mor bidiyó sóiya ar fúnoiya beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.